Nii, Vents, me oleme tegelikult headele inimestele, kes seda ellujäämiskotikest aitasid koostada võlgu äsja. Nimelt me lubasime inimesele, kes paneb siis kokku nii-öelda kõige perfektsema koti. Lubasime anda 100-eurose matkaspordi kinkekaardi, aga kuna meil nüüd tegelikult ei olnud ühtegi head meetodit välja mõelda, mis see perfektnes ikkagi on, Ja kui mõni inimene pakkus meile 3 toodet ja teine pakkus 43 toodet, no, siis tundus kuidagi ebaõiglane, et lihtsalt inimeste vajadused on erinevad. Jah, ja ongi tingimused on ka erinevad, et igaüks vaatab enda järgi seda. Aga pikk jut lühemaks teha, siis siia sisse me panime kõik nii-öelda inimeste nimed. Mm-hmm. Ja nüüd Vents, ma palun sul siit välja tõmmata või võite. Nii, sobrad siit veel laiali, vaatan hea tavade kohaselt veidi eemale ja näpu vahele jäi selline silt. Selline silt. Ja Marilyn Mägi. Marilyn Mägi, palju õnne. Sul on 100-eurone matkaspordi kaart. Ja siis tuleb Rando ja võtab ühendust. Ja siis saab juba kokku lepida, kus kohas sa oma kinkekaardi kätte saad. Ja kuidas kasutad. Just, nii ongi. Nii et, palju õnne. Aitäh osalemast. Kõigile inimestele ja olge tublid ja olge meiega. Nägemist! Tšau!